Instituto Mexicano del Transporte. Hola, buenas tardes. Mi nombre es María Dolores Servín Lugo, de la Coordinación de Infraestructura de Vías Terrestres. Bienvenidos al seminario IMT. El tema que voy a presentar es nuevas tecnologías para la auscultación de pavimentos. El día de hoy, pues les voy a hablar sobre nuevas tecnologías para la auscultación de pavimentos. Como una pequeña introducción, la evaluación de pavimentos pues, se realizaba por medio de métodos manuales e inspecciones visuales, los cuales pues, han sido muy útiles, pero presentaban numerosas limitaciones en lo que se refiere a precisión, seguridad y eficiencia. Entonces, derivado del desarrollo tecnológico, y con la necesidad de perfeccionar la gestión de la infraestructura de vías terrestres, se desarrollaron e incorporaron pues, nuevos equipos con una tecnología más moderna, que están complementados con cámaras de alta resolución, escáneres tipo láser, sistemas de posición de GPS y de softwares especializados que nos permiten hacer levantamientos de auscultación de carreteras para verificar los daños tanto superficiales y estructurales en tiempos mucho más cortos y con información más precisa. Como vemos aquí en la imagen, pues contamos con equipos eh, con tecnología más avanzada. Aquí hay una cámara de alta resolución, equipos láser que nos ayudan con estos trabajos. Ahora vamos a entrar a lo que es la auscultación de pavimentos, que es un método que consiste en inspeccionar a detalle un segmento de un tramo carretero, para ver, pues, evaluar sobre todo su estado, lo que nos va a poder permitir detectar algún tipo de daño, como puede ser un daño superficial o un daño estructural. ¿Qué es un daño superficial? Pues es un deterioro visible en la capa de rodadura de un pavimento que ya puede ser tanto flexible como rígido, que afecta la calidad del servicio, la comodidad del usuario y sobre todo la seguridad del mismo. En lo que respecta al daño estructural, pues es un deterioro de uno o más componentes de la sección de la estructura del pavimento, que puede ser en las capas, ya sea de la carpeta, la base y o subbase, que provoca que la estructura sea incapaz de soportar las cargas del tráfico a las que fue diseñada para su vida útil. Bueno, aquí en esta diapositiva tenemos las características por evaluar de un pavimento. Como les dije, se clasifica en superficial y estructural. La superficial son deterioros, regularidad superficial, coeficiente de fricción, macrotextura, y dentro de la estructural, pues las deflexiones y capacidad de la estructura. Existen procedimientos o equipos para poder evaluarlos. Se puede aplicar tanto en un tramo específico o para, sobre todo, que nos aplica en nuestro caso la auscultación de carreteras, que pues es en la red que tenemos en nuestro país, en este caso, ¿no? Para los deterioros, para el tipo de equipo que se usa para un tramo en específico, puede ser mediante levantamiento manual o un vehículo multifunción. Por decir, para el coeficiente de fricción, tenemos el péndulo británico, el T2GO o los equipos de rueda oblicua, más conocidos como Mumiter. Y para la auscultación de carreteras, pues sobre todos estos dos, el Mumiter, el Grip Tester. Entonces aquí realmente en esta tabla está pues el resumen de los equipos, ya sea para evaluar un tramo en específico o para auscultar pues un gran tramo carretero a nivel nacional. Este es el resumen prácticamente. Bueno, existen dos tipos de equipos de auscultación que se clasifican en bajo rendimiento y alto rendimiento. Los de bajo rendimiento pues, se utilizan para revisar, inspeccionar un pavimento y se definen por su capacidad para hacer mediciones a velocidades reducidas o sobre todo en algún punto en específico. Incluso para este tipo de equipos de bajo rendimiento, consideramos que hay varios de forma manual.
Una principal desventaja de este es por el equipo de operación, pues se requiere cerrar parcialmente algún carril. Los de alto rendimiento son sistemas adaptados en vehículos que funcionan a velocidad de operación en cualquier vía carretera. La ventaja de que como son adaptados en un vehículo, pues pueden transitar y no interrumpen el flujo vehicular. Estos equipos también, por otro lado, ocupan cámaras de alta resolución, los sensores especiales para determinar diferentes parámetros, utilizan láseres y sobre todo la recopilación de la información es más precisa y constante. Aquí como vemos en esta tablita, pues las grandes diferencias clave entre estos dos tipos de equipos son en cuanto a operación, pues los de bajo rendimiento son como que entramos más puntuales, más estáticos, y los de alto rendimiento pues van a la velocidad que se transita en cualquier vía hasta máximo 60 kilómetros por hora. La interrupción, que es un aspecto muy importante, con los de alto rendimiento no se requiere interrumpir el flujo vehicular. Y pues, en los de bajo rendimiento, desgraciadamente, pues hay que cerrar un tramo parcial del carril. ¿Cuál es su uso principal? Pues los de bajo rendimiento, pues como para proyectos más específicos o como para control de obra, o aquí en nuestro caso en el IMT, para hacer nuestros valores de referencia para poderlos verificar los equipos para auscultación de pavimentos. Los de alto rendimiento, su uso principal es para hacer inventarios de redes carreteras y pues saber las condiciones en las que se encuentran. Ajá. Ahora sí, vamos a entrar a lo que son las nuevas tecnologías para la auscultación en pavimentos. Ajá. Para hacer una evaluación de la infraestructura de vías terrestres, pues se revisa el estado actual en la que se encuentra pues, un tramo o superficie del pavimento con el objetivo de identificar pues, si presenta alguna deficiencia, alguna deformación o algún daño, como pueden ser pues, baches, agrietamientos, el coeficiente de fricción, la macrotextura, algunas deformaciones. Esto con la finalidad de que de asegurar la comodidad y sobre todo seguridad del usuario que transita por estas vías. Ajá. Bueno, primeramente, pues vamos a hablar sobre los deterioros superficiales, que son algunas imperfecciones que se presentan en la superficie del pavimento. Como ya les dije, pues, son deformaciones, defectos, daños, sobre todo en la capa de rodadura, que impactan sobre todo la seguridad, el confort, la funcionalidad, lo cual son originados principalmente, pues, por las condiciones climáticas, el envejecimiento del pavimento, pues tiene una vida útil, así como la circulación de vehículos y pues probablemente una construcción deficiente que no creo que haya aquí en nuestro país. Estas fallas pueden ser de varios tipos. Aquí en las imágenes les muestro algunas más representativas. En el inciso A tenemos una grieta longitudinal dentro de la rodera de la sección del carril. En el inciso B es igual una grieta longitudinal, la cual va en el sentido del trayecto de la vía, fuera de la rodera. En este caso, pues lo tenemos ahora sí que a la mitad de la carretera, ¿no? Que es la que divide un sentido de ida y el de venida. Tenemos también las grietas transversales, que son completamente perpendiculares en el sentido del tránsito. Tenemos las grietas por fatigas, como es el inciso D, más conocido como la piel de cocodrilo, por la forma en la que se presentan. Y pues, cómo no, también los baches, que en nuestro país pues casi no hay. Ajá. Dentro de para los deterioros superficiales, los equipos con nueva tecnología que se utilizan son las aeronaves no tripuladas, más conocidas como los drones, que los cuales estos equipos están constituidos por sensores RGB, por sus siglas en inglés, Red, Green, Blue, que son eh,
Este tipo de sensores están constituidos por una composición de color en términos de la intensidad que ayuda a determinar imágenes. También tenemos algunos casos, o si no es que ya la mayoría, cuentan con el sistema LIDAR, que son teledetecciones que usan pulsos de luz láser que nos permiten, sobre todo, distancias y crear mapas 3D. Como vemos aquí en la imagen del lado derecho, nos ayudan a determinar deterioros. En este caso, es un ejemplo de un bache. Nos ayuda este tipo de equipo para determinar el tipo de falla, desintegración, se le domina aquí en que es un bache, el tipo de severidad, si es baja, alta, y el área, aquí como vemos, es de 3,84 metros cuadrados. Es la ventaja con este tipo de equipos. Ajá. Por otro lado, tenemos el coeficiente de fricción, que es un valor adimensional que nos ayuda a medir la resistencia al deslizamiento entre dos superficies de contacto. Es decir, es la fuerza tangencial que se desarrolla entre la banda de rodadura del vehículo en relación con la carga vehicular debida a la masa del vehículo. Ajá, prácticamente el coeficiente de fricción es la relación o la división entre la fuerza tangencial entre la fuerza normal. Bueno, para determinar este tipo de coeficiente, se utilizan unos equipos como se ven en la imagen. El del lado izquierdo, es un equipo de rueda oblicua, que es el más utilizado en nuestro país para medir el coeficiente de fricción. Es conocido como el Mumiter, hay de varias marcas. En este caso, el IMT cuenta con este equipo, marca Douglas, el cual aquí la coordinación nos encargamos de que pues esté en óptimas condiciones, darle su mantenimiento, porque es el que utilizamos para hacer pues, nuestros levantamientos de referencia para la verificación de los equipos que vienen de nuestros clientes. Por otro lado, tenemos el equipo de rueda parcialmente bloqueada, que es la imagen del centro. Es conocido como un grip tester. Este tipo de equipos, como el de en medio y el del lado derecho, la normativa mexicana permite usarlos. Ajá, en este caso, el del lado derecho, que es un PFT por sus siglas en inglés, es utilizado a nivel internacional. En nuestro país, solamente el del lado izquierdo y el del lado del centro son los que se utilizan dentro de otras marcas, ¿verdad? Para el coeficiente de fricción. Por otro lado, pues un equipo, pues, vamos a decirle más reciente, es como el que se muestra aquí en las imágenes. Estas imágenes, estas fotografías las obtuvimos del curso que tuvimos el mes pasado de coeficiente de fricción. Ahora sí que vale la pena este tipo de cursos porque aquí los vimos en físico, cómo se operan. Es lo importante conocer, estar actualizados con esta tecnología. Este equipo se llama el T2Go, que utiliza un sistema portátil de medición mediante una rueda que va instrumentada por medio de sensores de fuerza y control eléctrico que permiten determinar con precisión la resistencia al deslizamiento entre la llanta y la superficie, como vemos aquí en la imagen del lado derecho. Este equipo se opera por una sola persona, como vemos aquí. Se puede usar en condiciones tanto secas como húmedas. En este caso, se hizo un ejercicio de práctica en este curso que les acabo de comentar. Y aquí vemos que porta su mochila con el agua. Trae una capacidad aproximada de 18 litros. Este tipo de equipo tiene unas ventajas, como vemos en la imagen: fácil portabilidad, facilidad de operación y pues la posibilidad de realizar mediciones en zonas donde equipos pues, de mayores magnitudes no pueden acceder. Ajá, ahora tenemos el índice de regularidad internacional, más conocido como IRI. Este índice pues está reconocido internacionalmente
sirve para cuantificar la magnitud de la rugosidad en el perfil longitudinal de un pavimento. Es un modelo matemático y simula la respuesta pues, de algún vehículo al transitar por un tramo carretero para determinar su perfil longitudinal. La unidad se expresa en metros por kilómetro. Dentro de las normas y manuales que se cuentan en la Secretaría de Infraestructura, Comunicaciones y Transportes, tenemos esta tabla de rangos para ver el estado físico del pavimento en cuanto a su IRI, para ver si es bueno o no satisfactorio el pavimento. Como dice aquí la tabla, para autopistas de cuota y corredores carreteros, el estado físico del pavimento se considera bueno si es menor o igual a 1.8. Para una red básica y libre y red secundaria, si es menor o a 2.5. Ya no se considera satisfactorio si para una autopista de cuota o corredor carretero es mayor que 2.5 y en la red básica libre o secundaria es mayor que 3.5. Entonces, hay que cumplir con lo que dice la normatividad de nuestro país. Otro, para determinar el IRI, contamos con equipos de bajo rendimiento, que es el perfilómetro a velocidad de caminata y el perfilómetro pivotante. El perfilómetro pivotante, como vemos en la imagen de aquí del lado derecho, es un equipo que se opera por una sola persona de manera manual, el cual mide con precisión las variaciones de las elevaciones entre dos puntos consecutivos a través de un sistema mecánico de pivote. Por eso es el nombre. Se conoce como dipstick. Ajá, el cual nos permite obtener perfiles longitudinales precisos a partir de los cuales se obtiene pues, el parámetro antes mencionado. ¿Cuáles son unas de sus principales ventajas? Insensibilidad a vibraciones externas, alta exactitud considerada hasta milimétricamente, facilidad de operación en campo y facilidad de los datos para evaluación detallada de superficies. Como vemos en la imagen, pues, las grandes desventajas son que tenemos que hacer un cierre parcial de un tramo carretero, como se ve aquí, que implica personal bandereros, el operador, y que conlleva hacer este tipo de trabajos, pues un gran riesgo del personal que está operando y que está trabajando para hacer este tipo de levantamientos. Tenemos también el perfilómetro a velocidad de caminata, conocido por el Walking Profiler. Es un equipo de alta precisión, igual que el anterior, es manual y se opera por una sola persona. Este está constituido por sensores láser y acelerómetros que registran de manera continua el perfil longitudinal de la superficie que se está haciendo el levantamiento. Las grandes ventajas son, igual que el anterior, su portabilidad, capacidad de operar en zonas donde los vehículos perfiladores no pueden entrar, la alta repetibilidad de las mediciones y pues, se utiliza sobre todo para validar equipos de alta velocidad. Como el equipo anterior, el Dipstick y el Walking Profiler, el IMT cuenta con estos dos equipos, los cuales aquí el área les dan su mantenimiento, lo tienen ahora sí que en óptimas condiciones, porque estos equipos nos ayudan a hacer el levantamiento de nuestras mediciones para los tramos de referencia para que vengan los equipos a verificarlos. Otro equipo para determinar el IRI es el perfilómetro inercial ligero. Como vemos en la imagen, la ventaja de este equipo es que se adapta vaya la redundancia, en un equipo pequeño, como vemos en la imagen, como son los carritos de golf. Esta es una gran ventaja porque ya se puede operar sin necesidad de cerrar el tramo carretero. Tenemos ya dentro de un vehículo, podemos considerar un vehículo multifunción, el escáner transversal láser, por sus siglas en inglés, LCMS,
que permite el levantamiento de parámetros mediante láseres y pues las cámaras 3D de alta resolución, como vemos aquí en la imagen. En la parte de arriba cuenta con las cámaras y los láser que permite ver la sección transversal a lo largo de cierto tramo para detectar pues las fallas o deterioros. Este tipo de equipos hacen captura de millones de puntos por segundo que ayuda a reconstruir en tiempo real la geometría del pavimento, lo que permite obtener el perfil longitudinal que se usa para calcular el IRI a gran precisión. ¿Cuál es la ventaja de este tipo de equipos? Pues que van a alta velocidad de levantamiento, la seguridad derivado de que no se requiere el cierre de carriles, tiene un gran detalle geométrico y sobre todo un alto rendimiento operativo. Este equipo se considera multifunción, como lo vimos en la tabla donde mencionamos los equipos, ya que no nada más nos ayuda a determinar el iris, sino también podemos determinar grietas, baches, macrotextura, las roderas y pues sobre todo generar modelos en 3D del pavimento, lo que nos ayuda a ver, nos ayuda a analizar a mayor detalle. Por otro lado, tenemos lo que es la macrotextura. Son las desviaciones de la superficie de un pavimento respecto a una superficie plana que tiene unas longitudes de onda entre 50 y 0.5 milímetros. Ajá. La macrotextura también se caracteriza por tener amplitudes de onda de pico que varían entre el rango de 0.01 hasta 20 milímetros. Como vemos en la imagen, aquí se ve la diferencia en lo que es macrotextura y microtextura. La macrotextura es la rugosidad macroscópica del agregado que conforma el pavimento, mientras que la microtextura es la rugosidad microscópica solamente de la superficie de las partículas del agregado. Ajá. ¿Cuál es el equipo que nos ayuda a determinar la macrotextura? Pues tenemos el perfilómetro transversal. Este equipo, pues igual que los anteriores, utiliza sensores láser de alta precisión que nos ayudan a escanear la sección del camino, lo que es al ancho del carril, que genera un perfil a gran detalle. A partir del perfil obtenido, pues es posible determinar el parámetro estándar para evaluar la macrotextura. ¿Qué ventajas tiene este tipo de equipo? Pues la capacidad de detectar variaciones en la textura asociadas al desgaste o a los problemas de adherencia. ¿Qué desventaja tiene este equipo? Como vemos aquí en la imagen, pues necesitamos cerrar un tramo carretero y sobre todo pues la seguridad de todo el personal que lo está operando y que se requieren bandereros y todo el señalamiento preventivo. Para la evaluación estructural, que tiene como finalidad establecer la capacidad de la carga del pavimento, se presentan las fallas por fatiga, que estas se deben a la repetición de cargas de tráfico que superan la resistencia del material. Entonces, es porque se presentan a cargas de tránsito continuas y pues como va avanzando el tiempo y ha mejorado los vehículos, pues hay unos ya de mayor magnitud que transitan mayor carga, sobre todo en las carreteras que fueron diseñadas hace, supongamos, 50 años, 40 años. Ahorita ya hay vehículos pues, de mayor magnitud y que soportan mayor carga. Entonces, esto pues repercute y tenemos un daño estructural. Bueno, en la actualidad, las deflecciones se obtienen con un deflectómetro, como vemos en la imagen del lado izquierdo, la parte inferior, que es un equipo de impacto que opera con una carga dinámica, perdón. Este tipo de equipos incluye una serie de geófonos que se ubican a diversas distancias desde el centro de punto de aplicación de la carga. Los principales tipos de deflectómetros que existen es el HWD, por sus siglas en inglés, Heavy Weight Deflectometer, y el FWD,
que es el Failing Weight Deflectometer. Ajá. El HWD, este tipo de equipo, es para soportar cargas más pesadas. Principalmente se usa en las pistas de los aeropuertos. Y el FWD, es para cargas un poco más ligeras, que es el que principalmente ocupamos para nuestras carreteras del país. Bueno, por otro lado, recientemente se ha cobrado especial importancia en los equipos de medición a velocidad de operación, conocidos como TSD. Este tipo de equipos, aquí como vemos del lado derecho en la imagen, pues es un tráiler. Tiene tecnología láser Doppler que ayuda a medir la velocidad mediante unas láser en tiempo real, para medir la deformación de la superficie del pavimento, mientras que el vehículo se desplaza a velocidad de operación. Esta es una gran ventaja porque pues no obstruyes, no hay que cerrar carril, no pones en riesgo al personal, bandereros, etcétera. Ajá. A partir de estas mediciones se estiman las curvas de deflexión y parámetros estructurales claves sin necesidad de aplicar cargas de impacto o detener el tráfico. Gracias a este tipo de equipo, que es más reciente, pues es un método pues, que no daña la estructura, no es invasivo y, y sin necesidad de tener contacto con el pavimento. Bueno, realmente estos son los principales, las nuevas tecnologías para la ocultación de pavimentos. ¿Cuáles son las principales ventajas? Tenemos mayor precisión porque permiten datos de alta resolución y permiten mediciones repetibles. Por otro lado, tenemos una evaluación continua y a mayor velocidad. Por ejemplo, el LCMS y el TSD, que permiten ocultar las carreteras a mayor velocidad de operación, que nos ayudan a reducir tiempo, costo y sobre todo riesgo del personal que opera los equipos. Por otro lado, otra ventaja, pues es que gracias a estas nuevas tecnologías tenemos mayor cobertura y eficiencia. ¿Por qué? Porque pues en un solo día pueden hacerse levantamientos de cientos de kilómetros, que es algo inviable en comparación con los métodos tradicionales que pues eran casi prácticamente manuales. Ajá, ¿cuáles son las principales limitaciones para su uso en México? De este tipo de tecnología, pues tenemos que los equipos como el LCMS, el TSD o vehículos instrumentados con nueva tecnología requieren sobre todo de las grandes inversiones. Ajá. Como son equipos pues, más nuevos, requieren de un mantenimiento con personal especializado, que pues regularmente todos estos tipos de equipos pues son fabricados a nivel internacional y por lo cual pues se requieren hacerse estos mantenimientos fuera del país. ¿Y qué nos implica esto? Pues principalmente los trámites aduanales tardados y sobre todo pues el alto costo. Ajá. Otras limitaciones es que estos tipos de equipos, pues por el tipo de información que se manejan, generan terabytes de grandes cantidades, exigen por lo tanto pues mayores sistemas de almacenamiento y sobre todo pues servidores especializados para tratar de procesar la información. Todos estos tipos de nuevos equipos pues cuentan con softwares muy avanzados, recientes, que requieren pues, estar actualizados y sobre todo pues se debe de contar pues, con buenas prácticas pues, para la gestión de todos estos datos que pues es una gran cantidad que se genera. Otra de las principales limitaciones pues es que en la normativa de nuestro país aún no se integran este tipo de nuevas tecnologías, pues lo que realmente nos genera incertidumbre en su uso en proyectos oficiales. Por ejemplo, en las normas y manuales mexicanos, todavía no están considerados los drones, los TSD y en general las nuevas tecnologías para lo que se refiere a la explotación de carreteras. Otras limitaciones
pues que los profesionales que se dedican a la auscultación de pavimentos, pues requieren contar con un mayor conocimiento para el procesamiento de datos por la magnitud que se generan con este tipo de equipos, eh, usar herramientas pues, más ágiles, realizar un análisis digital y visual de los datos, manejo y operación de sensores y pues sobre todo la gran capacidad para interpretar las cantidad de datos que proporcionan este tipo de equipos. Otras limitaciones es que los lineamientos y términos de referencia que se citan para alguna licitación de alguna obra, muchas veces no contemplan estas tecnologías como requerimientos o alternativas válidas. ¿Qué quiere decir? Que nuestra normativa mexicana está rezagada en lo que se refiere a este aspecto. Se necesita trabajar para incorporar este nuevo tipo de equipos con estas nuevas tecnologías. Bueno, ya para terminar con esta plática, vamos a lo que son las conclusiones, de las cuales podemos decir que la auscultación de pavimentos se ha mejorado gracias a la innovación de la tecnología, lo que permite hacer evaluaciones más precisas, seguras, rápidas y ya sea tanto a nivel estructural o superficial de un tramo carretero. Las tecnologías tales como perfilómetros avanzados, el TSD, los drones, el LCMS, representan un gran avance significativo en comparación con los procedimientos tradicionales. La evaluación integral del pavimento es más eficiente y accesible debido a los sensores que utilizan, que son de alta resolución, que nos pueden proporcionar datos tridimensionales, perfiles continuos y parámetros múltiples en un solo levantamiento. Las tecnologías recientes promueven una administración fundamentada en evidencia que mejora la priorización de inversiones, el planeamiento del mantenimiento preventivo y, ¿por qué no, también correctivo? Y la inversión de recursos públicos. En México, la principal restricción no es de naturaleza tecnológica, sino institucional y operativa. ¿Por qué? Por falta de normatividad que incorpore este tipo de equipos con nuevas tecnologías, que no hay suficiente capacitación especializada, se requiere una actualización. Los costos pues son muy elevados porque son tecnologías que son fabricadas en el extranjero. Los sistemas para manejar grandes cantidades de información son insuficientes y por lo tanto, para que se lleve a cabo una adopción efectiva, es necesario contar con un marco normativo actualizado que considere este tipo de nuevas tecnologías. Ya para terminar, como la última conclusión, la integración de estas tecnologías permitirán aumentar la vida útil de la infraestructura carretera, optimizar la seguridad vial, alineándose con tendencias e innovaciones internacionales para que nuestro país esté a un nivel internacional y sobre todo salvaguardar la vida de los que transitan las carreteras. Con esto yo termino. Aquí hay algunas referencias bibliográficas de donde se consultó pues esta compilación de los nuevos equipos que hay. Espero que haya sido de su agrado. Muchas gracias por haberse conectado a esta plática y quiero hacer hincapié que este trabajo es en conjunto con todos mis compañeros de la coordinación. Muchas gracias. Instituto Mexicano del Transporte.